Beralih ke informasi lain, pemirsa, belasan ekor kerbau milik warga di Desa Tanjung Seteko, Ogan Ilir, Sumatera Selatan mati mendadak akibat terpapar penyakit ngorok. Imbas dari wabah tersebut, peternak menderita kerugian hingga ratusan juta rupiah. Nah, inilah penyakitnya nah. Loh, kesian ngawasnya. Sudah sepekan, sejumlah kerbau milik warga di Ogan Ilir, Sumatera Selatan mati secara mendadak. Diduga matinya kerbau karena terserang Septicemia epizootica atau virus ngorok. Akibat penyakit tersebut, setidaknya ada 14 ekor kerbau yang mati di wilayah ini. Sebelum mati, kerbau yang terinfeksi virus ngorok menunjukkan gejala, antara lain demam, disertai suara yang mendengkur. Keluar air liur dari mulut, dan seperti badannya keluar keringat, dan kalau sudah keluar keringat itu, napasnya itu ngorok, susah bernapas ternak tersebut. Dari ngorok itu mungkin nggak nyampe 2 jam atau 3 jam pasti mati ya. Sejumlah upaya telah dilakukan dinas terkait untuk memutus penyebaran wabah ini, namun terkendala oleh sebagian warga yang menolak hewan ternaknya untuk divaksin. Menjadi kendala kami untuk mengadakan vaksin ini, para peternaknya ini tidak mau dilaksanakan vaksin itu. Kita sama juga dengan manusia, ada sebagian mereka kan nganggap tidak perlu divaksin, orang sehat kok divaksin. Nah, sama ini kasusnya. Adanya wabah ngorok membuat para peternak kerbau rugi hingga ratusan juta rupiah. Mereka pun terpaksa menyembelih hewan ternaknya agar tidak terus merugi. Dedi Irwansyah melaporkan dari Ogan Ilir, Sumatera Selatan.